Hello, hello. Hello. Hello, kai lam chule. Tunia dinga asa dinga sei ding ho. Lo ding ya sa. Hello, tuni tarik 16, alha 12, kum 2022, Gollhang Lumkang, Kamboi West, nungah lamnei ding, Tingneotouthang Thoudamthing a kichenna program hi kakichai bol e. Amun le ECHR Sangpikot, anikho 16, hung ding ding ahitai. Minister Reverend T. Khupjalen, Area Pastor, Tuitha Pastorate Area, ECA. Boikim a kona nei ngailhah diu ahin. Chuteng le, tilkhouna thusei Reverend Paokulun Haokip, Youth Secretary, EC. ahin phat hi hung jong hachana pel tan. Tuin insung mite ho langa mi li mana pang ho jong hung lut uvin tin. Kipatna taona, phat sujom taona i man diu ahi. Phat sujom taona hi Pastor Seijang kapa ahin tin. Program kipatna sang uvin program highlight chomcha hin bol leng. Phat ro hi Golang Manglenthang keima kahung hi tan. Chujou teng le kin thingpha hung in tin, hiche kin thingpha hi taona hung kiman chai chai le mounu dah hung ging in tin, chujou teng le mounu hung lut in tin, mounu hin puilut in tin, chujou teng le minister pan phat hin kilah in tin, kichenna program, marriage solemnize program chu hung hi chen tin, chujou teng le lemna thusei Pu Thongmang mi upa hung in tin, chujou teng le Vahchoila nungah Boikim, hichan chu in highlight kati, adang se hi time to time a phat dungjui a in highlight kit diu hin tin. Tuin phat sujom taona Pastor Seijang ni ko taute. Amen, mang kate. Ei ngailu, ei lungset u ka Pa u hing jing Pathen. Insung mite ho le houbung lamkai te ho, program houbung te ho, tuni kit theng te ho. Mang thei dinga, abula, ei koi ta, ei kipa thusei ma ka thangvah u ahi. Ka pate ho, abula, mara sei, sei na loupina nei mangcha uvin lang. Lhagao Theng in nei vop uvin lang, ka pate ho na loupina nei cheisah un tin, tu ka konin, sa ha louvin, ka pate ho, thangvahna, ka pa thusei, ya na se, thangvah uma ka Pakai Jesu Christa min in ka na ka tao ahi. Amen. Kipa umin, dah ahung gin chai chai le, mipi ho, ni het diu chu mounu hin puilut uvin tin, mounu an puilut teng le, mounu an puilut teng le, an phah phahna line sese chu, mo chu kei ba thakhat chan ahilou a, an phah phahna line sese chu, mounu jana le, ngailutna, vetsahna in din soh kei diu hin tin, an phah phahna line sese chu in din diu hin tin. Tuin mounu hin puilut uvin tin, Minister pan phat ahin kilah ding tante. Genesis bung 3, chang 10. Hijeh chun Pakai Pathen in mihempa chu a-imut masah in, a-imut dan chun ana agu khat ahe tan, anu chu apheh a atom jo peh in. Chuin Pakai Pathen in jong mihempa a kona ahe a ana agu chun numei khat asemdoh in, amanu chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. Hichun mihempan jong tua kipat hiche gu hi keima gu a kon ahin, abou jang ding jong keima gu jonga kon ahi, hijeh a chu hiche hi numei kiti ding ahi. Ipi jeh inem itile, amanu hi pasal a kona kiladoh ahi, ati. Hiti ahijeh a chu pasal in apa le anu alhakang a, ajinu apalchah jo ding, chutengle amani chu thekhat, gou khat hilhon ding ahi. Pathen in ahinna thu sim chu ichan cheh uva dingin phatthei boh peh u hen lang. Tunin gollhang Lunkhokam le nungah Lamneilhim houdan thenga akichen lhonna dinga hin alangtoa houbung teni amani chung thu kholna ahin nei uvin, houdan thenga kichen mona ding ima umpoi ti phatseina lekha ahin peh u, keiman kakhut tah in kachoi in, hiche lekha hi alangtoa T. T. Saronphai Baptist Church le ECA Church, Changpekot Church Committee ho Deacon Board in ahin hol uva, ahin lelna, amu lounau chunga recommendation ahin peh tah jeh uvin, Gollhang Lungkhokam le nungah Lamneilhing hi houdan thenga kichenmona ding anei lhon poi ti kaphongdoh in ahi. Tuhin kichenna kin theng ana pan tante. Kitemna nanei lhon ding tah jeh in, kakam in na in neipi ding amai khu hin hung lhahpi in lang. Lungkhokam, nangman Pathen danga umkhompi jing dinga Lamneilhing hi najinu dinga kichenpi a nei nanom nai em? Henge, kanom e. Adam pet hihen lang, adam lou pet hijongle, ahaosat pet hihen, avaichat pet hijongle, ngailu a, seipha a, donpha jing dinga nakitep hinam? Henge, kakitem e. Na hinkhom laiseuva ama ding tuma kichingtup jing dinga nakitep hinam? Henge, kakitem e. Mounu in hin donbut in lang. Lamneilhing, nangman Pathen dana umkhompi jing dinga Lungkhokam hi najipa dinga kichenpi a nei nanom nai em? Henge, kanom e. Adam pet hihen, adam lou pet hijongle, ahaosat pet hihen, avaichat pet hijongle, ngailu a, seipha a, donpha jing dinga nakitep hinam? Henge, kakitem e. Na hinkhom laiseuva ama ding tuma kichingtup jing dinga nakitep hinam? Henge, kakitem e. Nakhut chil lang chil, tutu lhan in lang. Mopa in kalung hin jui in lang. Keima. Keima. Lungkhokam in. Lungkhokam in. Ka in neipi dingin. Ka in neipi dingin. Nang. Nang. Lamneilhing hi. Lamneilhing hi. Kakichenpi tai. Kakichenpi tai. Tua kipat a. Tua kipat a. Thinan. Thinan. Eikhen kahsea dingin. Eikhen kahsea dingin. Nakoma. Nakoma. Pathen minin. Pathen minin. Katem e. Katem e. Tuin mo. Kalung hin jui in lang. Keima. Keima. Lamneilhing in. Lamneilhing in. Nang. Nang. Lungkhokam hi. Lungkhokam hi. Ka in neipu dingin. Ka in neipu dingin. Kakichenpi tai. Kakichenpi tai. Thinan. Thinan. Eikhen kahsea dingin. Eikhen kahsea dingin. Nakoma. Nakoma. Pathen minin. Pathen minin. Katem e. Katem e. Jem. Khutjem tan khat ni jing in. Hiche khutjem hi minimu ho khutsoh hijongle, Lungkhokam le Lamneilhing kichenna ahetpitu dingin, tuni hin Pa Pathen le Chapa Pathen le Lhagao Theng Pathen minin kathensuh nahi. Kakam in, na in neipu, na in neipi hi khutjem hung bupi in lang. Kan hin jui in lang. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule Lhagao Theng Pathen minin. Chule Lhagao Theng Pathen minin. Kakichenpi tai. Kakichenpi tai. Ti kihetna dingin. Ti kihetna dingin. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Kabupi tai. Kabupi tai. Vannoiya. Vannoiya. Kagou nei jouse toh. Kagou nei jouse toh. Kalungthim ngaitona. Kalungthim ngaitona. Tahsan umtah toh. Tahsan umtah toh. Kajem in ahi. Kajem in ahi. Amen. Na in neipu khutjem bupi in lang. Kan hin jui in lang. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule Lhagao Theng Pathen minin. Chule Lhagao Theng Pathen minin. Kakichenpi tai. Kakichenpi tai. Ti kihetna din. Ti kihetna dingin. Ken jong. Ken jong. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Kabupi tai. Kabupi tai. Vannoiya. Vannoiya. Kagou nei jouse toh. Kagou nei jouse toh. Kalungthim ngaitona. Kalungthim ngaitona. Tahsan umtah toh. Tahsan umtah toh. Kajem in ahi. Kajem in ahi. Amen. Tuin khutjem na kibupi na gel lhon chu kitup lhon in lang. Lungkhokam le Lamneilhing. Hiche houdan thenga kichen ding akinoptona lhon a, tahsan a um diu dan ho akiseitona lhon le khutjem akibupina lhon Tutah a, keima tah in kakhut tah a katuh man a kona, photchet ahitah jal in, Pa Pathen le Chapa Pathen le Lhagao Theng Pathen min in nupa ahi lhon tai ti kaphongdoh e. Hijeh chun Pathen in ajom a akopsa chu mihem in sukhen hih hen. Hepa, tuni dan phat tah hin nasohpa keima hin nangma thalheng in kanaote ni khu hi kahin tuh man in, Pakai, nangma tuhmat joh hihen lang, tunia akitepnau le tunia akichenna lhon hi nangma in hetpi dingin ka Pakai Jesu min in nakoma kathum in ahi. Signature kaina ana nei hitin. Tuhin mopa in hiche lai hin signature hung kai in. Mopa in. Tuhin monu in. Tuhin apalaipa. Houbung thakhel a, houbung secretary pa hin. Certificate pedohna kahin nei jou phat le, kahin nei ding ahi. Evangelical Churches Association Marriage Certificate, certificate date Mr. Lunkam Haokip, son of Late Sat Haokip, residents of Changpipat, and Miss Lamneilhing, daughter of Jilpao Touthang, residents of T. Saronphai, were united in holy matrimony on 16 December 2022 at ECA Church, Changpipat. Wherefore, they are no more twain, but one flesh. What therefore God has joined together, let not man put asunder. Matthew 19:6. Marriage be honored by all. Hebrew 13:4. Reverend D. Khupzalen, officiating minister. Pathen in ngat ta mo ni jing. Lunkam le Lamneilhing. Pathen in phatthei naboh lhon hen lang. Pathen in nakichenna lhon phatthei boh hen lang. Chanu chapa nape lhon hen lang. Christian insung dihtah semdoh dingin Pa Pathen in phatthei naboh lhon hen. Hinkho lamsao nahin hon ding lhon a, nagenthei ni, nalhilun ni hon jongle nasempa Pathen in nalainatpi lhon hen lang. Nakipa ni hon, golnop nabol ni hon jongle nasempa Pathen in nakipapi lhon hen lang. Navaikon, navailhun lhon, nasempa Pathen in nahetpi jing jing hen lang. Alungsetna maivah chu nachung lhon a nisa bangin vahsah jing jing hen. Hepa, tuni phat a hin kanaote ni nanga sanga, nanga kona phatthei adeichat nau le phatthei achan nau um jal uvin na anga ahung kun lhon in. Hepa, nangman namu soh kei in. Tuni hin Pakai, ka naote ni kichenna hi phatthei boh in lang. Cha le nao, thalhingset in pe in lang, tahsa in chen a sem lhonna ding hihen lang, sum le pai ahi jongle Pakai nangma in phatthei boh a, Christian insung deitah hin semdoh dingin Pakai nangma in umpi din ka taopi in ahi. Mihem in hinkho lamsao hi nahol a ding lhon a, hahsat ni atoh ni lhon jong um inte, kipa ni atoh ni lhon jong um inte, itih lai hijongle nangma in umpi in lang, itih lai hijongle nangma in lhonpi a, nangma in dinpi a, a in chen u nangma in chenpi dingin na koma ka thum in ahi. Tuni hin ka naote ni nanga kona phatthei achan theina diuvin Pakai, insung mite in maicham hin sem uvin. Tuisang le kichai a Ararat mol chunga na sol uva in tolgo chot kho a nanga dinga maicham sem a pumgo thilto atoh a na lunglhai a, na mihem semte itobanga na sem ham ti nangman avel a na geldoh bangin, tunin hiche maicham chunga hin lunglhai in lang, ka naote ni na hin sem dan avel in geldoh in lang. Hiche maicham hi phatthei achanna hon, nanga kona lungset achanna hon, nanga kona venbit achanna hon maicham hi dingin ka maicham sem nangman nei sanpeh diuvin ka Pakai Jesu min in na koma ka thum in ahi. Tuhin khanglai hon Pabu voppi na hihen lang, lasahna hijongle nangho in phat hin kilah uvin lang, asa hon te ho hi koidoh uvin lang. Amen. Khotol khanglai te in vangphat la ngai tai sao pi uvin. Chuteng le kichenna theng, jong ta kichenna theng minister pan pan in i chai tauvin. Kipah um jing tun program a pan na chalo hi te. Limna thusei ding, Reverend Satkang, aman phat kila in tin, aman nang kila jou jou le, vangchoina sa ding, nungah Poikim, vetsahna nung la chu phat te. Masa in, tabang, phat pha le, kipa um tah. Eipeu Pathen, masapen in thangvahna kahin pe ahi. Tuni hin ka u Thongmang hi Sijang nga um ahi, khulang portion tah langa ahung kalson jou talou jeh a hi, kei chunga hung tung ahin, ken sei dinga lou ini lou lang, hung lai kan hi ti kan sei masa in tin. Amasa in, Pakai jal a jana chang, Reverend ho, chule Pastor, houbung lamkai, Head Deacon, chule Upa, houbung lamkai ho jouse, amasapen in jana le ngailutna chibai kahin bol ahi. Anina a, insung mi, gamla naija kona, tomngai tah a hung kalsong ho jouse, nachung cheh uva kipa thu insung mi thakhel in kahin sei kit in ahi. Chubana, pute dol, insunga dinga pute dol, pite dol, chule insunga kona ajinei doh, tu le cha ho jouse hihen lang, hijongle tuni hin nabonchauvin, insung mite thakhel in lemna le chibai bolna kahin nei kit in ahi. Abanin, Kamboi a dinga, tuni mopa dinga, agol le apai, atohkhompi ho jouse, gamla naiya hung kalsong ho jouse jong, nangho jouse chunga kipa thu insung mite thakhel in kahin sei kit in ahi. Chule, khosah kholhanga ngailutna jal a hung kalsong, nu le pa, gol le pai te ho jouse jong, nabonchauvin, nabonchau chunga Pakai min kipa thu kahin sei kit in ahi. Tunia hung kalsong ho jousen, khatbou keuva hung louva, kipa thilpeh hin choi ho jouse chunga jong, word of thanks hijongle kipa thu kahin sei kit in, nabonchauvin tunia hung kalsong jouse Pathen in phatthei naboh hen lang. Hichan chu khut khat in ga ngang kating. Insung mite jong thil khat kaga bol nom uvin. Insung kiti teng le koi in, koi ho hiu ham ti chu neocha khat hin sei chen lang. Haokip sunga dinga Haoching kakiti uvin. In jong 100 lhing nailou kahiuvin. Hichea hin, dani nop ni hijongle, hitia hi, kipana jal a, kipa vetsahna a, ahiloule da vetsahna a, thil neocha cha kana bol jiu ahi. Tunin jong, sopipa in, hitobanga Pathen min loupina dinga kichenna theng ho ahin boldohna chunga hin, insung miten jong kakipah lheh jeng uvin. Hijeh chun tuni hin, Haoching insung mite minin kipa vetsahna in bel khat kahin pe nom uvin, hiche chu, insung mite hung thei chan jong hung intin, chulanga sopipau kipapina jal a thil khat kabol pai diu hinte. Presented to Mr. Kamboi and family, in appreciation of their marriage on 16 December 2022 by Haoching Insung. Hiche hi, amanin, insung mite hina toh kilhonin, thilpeh hung sanpi masat pen u le phante. Lemna thusei Reverend Sangkam insung mi a konin nei tauvin. Tuin vahchoi la, nungah Boikim in tin aman atang in kisuhtup akai in, tuni mounu le mopa ahin, hiche kin thupi tah hung lha ho hin, in mu nom soh kei diu hin. Akhatna in, monu langa anu le apa, chutah le insung mite, um le, lungset in dinpi uvin lang mipi hon mu nom diu tahsan umin, khatvei in dinpi le chu kipah mite. Mipi hon khut na pe diu te. Amen, na tah tah bo. Chutah le, mopa langa anu apa hin, asopi hung dinpi le kipah mite. Imu jat lou diu ahi. Kona langa ija hi, ini mu jou lou inte, ini mu pha lou jou inte hi. Tunia mopa anu le apa hi e, ti chu kan phondoh in, kipah me, ni topi tauvo. Kipah tah khat chu, tunia mo ilop lona theu, mipa Pu hin. Ama hi Changpikot khosunga dinga jong role model khat ahi, ti chu kasei doh nom in. A God-fearing man, Pathen jatah. Chutah le, Pu never cease in praying, jingkah devotion lha lou hila, tao jeng hin. Hiche ho jal a hi, hitabang kin loupi tah imu thei ti chu, regard ga bolna chomcha kan phondoh in tin. Tuin, vahchoi la sa ding, nungah Boikim ama phat kahin pe e. Leiset kol ningli sunga hin ami in tamin, taminte. Hinkho chenkhompi dinga, chomang pan kei dia eina gonpeh nang, o ka lunglai na koi e. Leiset kol ningli sunga hin ami in tamin, taminte. Chun program aban ana chalou hitin, tua hi tilkhouna thusei, Reverend Paokholun Haokip, Youth Secretary ECA, aman khat a pi le phante. Amasapen in, tuni kiti nikho loupi, phat loupi, damna eipeuva i Pau Pathen chu thangvah in um hen lang. Chule tuni nikho a hitobang chan loupi kachan hi Ison Lalnun kadimin, kei sanga senior pastor tamtah lah a kona kaum hi tepna kamu jong chun kana sei tan, jongle tunia hi thusei them e, ahiloule thil dang jeh a ikikhom ahipon, mopohna khat jeh a chu ikikhom ahi jeh in kada thei pon, kakiphalam in, hijongle hitobang mopohna jal a changa kaum jeh in insung mite chunga kakipana kahin phong in ahi. Chule tuni nikho a hung kalsong, hiche nikho loupi dia isopite niu kina dinga hung kalsong, lamkai ho ahin, Pakai lhacha ho ahin, nu le pa, pi le pu, u le nao ho jouse abonchauvin ngailut salam kahin bol uvin ahi. Tuni sopite niu chunga hin ECA Youth Department in jong thilpha neocha kaga bol nom uvin. Tuni nikho a amani program hi ECA Youth Department Central Committee in jong kakipapi uvin. Mi tamtah dia khangthahte ding, tamtah dinga example phatah set abol lhon jeh in kipapinau kasei in, hiche envelope neocha hi kaga pedoh nom in, sei masangin. Na hin neo, mopohna toh. Chule ECA keu hilouva tuni nikho a khangthah hung khom ho jouse dinga jong, tunia isopite niu hi eiho dinga vetjui thei, vetton tah ahi. Kichenna kiti hi Pathen in Eden hon a Adam le Eve chunga ana phudoh institution thupi pen khat ahi. Pathen in athenga ana phudoh ahi jeh a chu, hiche kichenna pa hi tuni nikho a ibol bang uva hi, abul hi Pathen a ikibul, ikichen laiset u hi la, mabana jong thengtho tah a idaljui peh diu hi imopohna lentah ahi. Dan thenga kichenna kichai jeng hilou, hiche abul ahi. Abana jong hi Pathen toh pangkhom a, aman ana phudoh lona pa chu he jinga, gel jinga, chepi jinga, lam sermon lang hi sottah lah kago poi. Christa jana khat thun khat nungun, numei ho nangho Pakai thunoiya bangin, na inneipu cheng u thunoiya umun. Ajeh iham itile Christa houbung luchang ahi banga chu, inneipu chu numei luchang ahi, ama tahsa huhhing a jong ahi. Ahin, houbung Christa thunoiya aum bang chun nangho jong, doh jeng bang tah chun nanghon jong na inneipute cheng u ngailu uvin. Aman tuiya asilgim a, thua asuhthengna dinga ama kipedoh jing ahi. Hichu bohbeh lou hel le avon kong behel a, thengtah le loupi tah a ama anga umsahna dinga ahi. Chuti ahi jeh chun inneipu hon jong a inneipite cheng u ama ama tahsa banga angailut kisim lou, ati lang. Hiche lai a hin ivet nai le, Christian insung ahiloule nupa hinkho um ding dan hatah in akisei soh kei in, akisun soh kei in. Solchah Paul in Ephesus houbung lekha ana thotna chun, kichen chungchang a jong hin Ephesus houbung hi vetjui thei tah a ana umlou jeh u chun, Solchah Paul hin kichen chungchang jong hi lekha ana thotna in ana jaosah ahi. Kichen hi isei bang le kichenna aphudoh pa chu chejom peh dinga aphudoh ahi. Tulai a model thah thah iti dem, Kichen chungchanga thil thah thah ipohdoh, dan thah thah ipohdoh hi, eiho leiset mihem chihna le khantouna dungjui iti ding u ahi. Ahinla, Bible dungjuiya vang chu, akiphudoh nia, Pathen in aphudoh nia, aum ding dan, agoltohsa le asemtohsa chu kikhel ngailou ahi ti hi isei. Nupa hinkhoa thil poimo tah kichai le, ikichen nikhoa ikitepna pa hi sumil lou ding hi thil poimo tah ahi. Tuni nikhoa sermon tilkhouna thu kisei ho hi khatcha imelchih talou ahi jongle, pastor in, thempu in kitepna, Pakai le mipi masanga kitepna ineisah pa hi, hiche hi idam sunga dinga kitepna ahi ti isumil lou ding. Hausat pet, vaichat pet, dammo pet, dam pet hen lang, ahiloule kiching tup ching ding tia ikitepna ho jouse hi mo kitepna ahipoi, ahiloule kichenna khat um jeh a kitepna khat jong kisem mai mai hen ti jong ahipoi. Pathen le mipi masanga kin thempu Pakai lhacha hon kitepna eineisah pau hi, ikinah kom jong la geldoh jing ding, ahiloule ikiphunoi kom jong la geldoh jing ding, ahiloule lunggel deidan ngaidan kitolou kom jong la geldoh jing ding ahi. Dammo veiset ni jong la geldoh jing ding, lal pet, chol pet, thachol pet a jong geldoh jing ding. Phatseh a igeldoh jing ding le ituchah jing ding, idam sung uva ding kitepna ahi ti hi kaseidoh nom kit in ahi. Hichu Bible in jon jeh tilouvin koiman aji khan da hen, da da hen ti ahi jeh chun, hiche ho jong hi maintain ibol jing uva ichepi jing ding u hi iseidoh nom kit in ahi. Christian houbung agelkhoh banga, pasal in numei agelkhoh a, chule numei in pasal ajabol a, hitia chu Bible model banga hi kichen hinkho ichepi jing uva ahile, Pathen in inupa hinkho ga asuh a, eiho a kona jong cha le nao, tu le cha, Pathen manchah pha tamtah hung kisemdoh ding ahi ti hi iseidoh nom kit in ahi. Tuni nikhoa Pathen thu themlou tah iseinau hichan chu hen lang, Pathen in kakam le lhingneo phattheiboh intin, cha le nao hen lang, inchen khosa hen lang, sum le pai hen lang, ijakai jong le tahsa le gao in mana pui jing un tahen ti chu chaina kiga sei inte. Tuin program abana chalou in, tua cake cutting phat hung hi ding ahi. Ushers langa ni hung kithopi hen lang. Chutah le, amahon arrangement in bol intin, amahon arrangement bol kan announcement neokhat in bol ding. Tunia hi program neokhat ve neokhat hi hung kikhin tuin, swipe hung kibol ahin. Chuchu cake cutting kijo jo le, houlimna phat hung hi pai ding ahin. Houlimna phat a hi alina chan ding hi Pu Lha kati. Akhatna hi Pu Te hung hintin, chujou teng le houbung le department ho hintin, chujou teng le Tuitha pastoral area le department ho, chujou teng le Changpikot VA, amaho chan hung kitol ahi. Tun cake cutting phat ina lah diu ahi. Houlimna phat mang diu chu kimusa ding ahi, ajou a kami phat sese chu ana um hin lang. Speaker pu, tunia speaker pu hi kin anei dungjui chun thil kipa thilpeh neocha hung ga pe nom u, chi masanga ga sol doh ding chu ka nom lou jeh uva chu. Ajou phat le tamjep hung kibol ding ahin, tuin speaker pu langa hung dingdoh le kipa um intin. Kin akhoh dungjuia chu i ga bol u hi, ama hi tuni itobang tilkhouna loupi tah in seipeh jeh uvin, kipa thu. Program bana chapei tin tua hi houlimna phat hung hin tin, akhatna dinga hi pute phat hin tin, cheo ding le houbung le department ho kigosei ding man um uvin lang. Tuta le, avira i kihesah nom u chu ahile, phat thum hi atam thim jeh hin, phat man, chomcha, manlu tah a sei ding hin i kiti uvin ahi. Tuin pute phat kahin pe e. Pen ti le tua in sei jong le tunin Pathen lungsetna jal in, hiche lai program ding ho, mi seina ho, tunin aphat le, amun tah toh kilhon, amun tah kimangcha thei a, i masa Pathen thangvahna masa hen lang. Pathen thangvahna masa hen lang. Kei kasei nom chu, kasei them lou khin, tam jong kan tam sei lou ding ahin, ipi hile tunia, seimo bilbel lang, hamo bilbel jong le, pupa hina jal a, pupa hina jal a, kani le kaveng in deisahna eipeh jeh in amani chunga kakipana kahin seiphong in. Tuni hiche, Lhunmang ahi, Lhunkam ahi, katute ni hi. Pathen lungsetna jal le Pathen in aumpina jal a hin, Lhunmang jong, dan theng in, jin in, kipa um, pi um kasa mama. Chulai chun kei Kolgam, chui langa kan che. Hijeh chun kan dal jou pon. Tun Lhunkam chunga hin, ahoulim dingin jong kani le kaveng deisahna eipen. Katute hi kavena kahi le, anumei ho vang katei pon, apasal tenin. Dan thenga jineina nei ho hi, kipapi um kasan, loupi um kasan. Adeh in kakam hi, phat chomcha, polang in kho man sung chun, kakam hi numei langa, numei khat toh hite ti a jong kija khalou. Kei sanga houbung hon ana he che kit in. Hijeh chun ama kitup tah in kho manga. Chule tulai bul langa neh le chah phamo tamtah nei a jong um in. Ama chu che hilouva, leiset a Pathen toh kikah a hinkho mandan akithei a. Chule leiset mihem hindan chingthei gei cha hinkho man a, tunia ji le cha in chen chen dinga hung kivotna ho hi, kei chun tulai mihem kol mi kimkhat chu hung jinei hah thim jong le, hung golhang sot le, jat chom chom a lunghei loi jong um da loi. Hiche lung chun pu talam tia, kadip na sa hin kiam na pu jong, ahinla tun, phat chan, golhang lhingset, mi, hinkho in, jinei chanei ding aphat, ama in, hiti le hinkho nei le, ama chunga jong kipa um kasa mama in. Agolhang nikho jong seisetna ahilou le, chingthei tah in hinkho na man ho jong, kavena kahi le kipa um kasa mama in. Hijongle, ama jong, tua pat a, amani nupa jong, Pathen, tilam lulam pi hon in tin, a insung hon a, chule, anatohna hon cheh a, Pathen in, vang hin boh jing hon tahen, ti, kei jong, apupa in an phatthei kaboh nom in, chule, aputen jong, Khat a hung sam, hung ding chu kati le, kakioisan pouvin. Apute a dingin, keiho hi mi tamlou te kahiuvin, apute jong pasal thum ahin, pasal thum lah chu, ta chu eihon jong, amin khat beh bol u te ti chu, kan bol uvin, ti chu apu Seijang, ti Seinga ama chun, Enjoy in tin, hiche bel kan piu hi, aman jong, kipana maicham, lolhinna maicham, ahi, a insung lona in sem jing hon a, hiche va te abol teng hon jong le, kot ko kel ai ta, akou khom, a u nao te ho jouse, me bel ima manchah thei dinga, kipa kipana lolhinna maicham an sepat le, ana manchah thei, ana manchah dinga kan fiu hin tin, pon khat an choi in, hichu apinun jong kei loinu ahin, ama jong pon silna phat hung kilan tin, chule Pastor lam loinu jong chu, pute phat ahi lou lou, eiho jong program chu, apon in ban chai lou tin, hichu, tunia, eiho phat hung kilan. Chuchu in tin tunia pute hina, mi min a kasei hi, ahilou le kasei lal jong tamtah um talou le, chu sei them lou kahi jeh in, sei lal lam jong le, kingai them u tin sei ba lam jong le, kingai them u te ti, tuni kei apupa hina, hung houlimna chu chan chu tante kakipah e. Houbung chairman vang chu kahi poi. Houbung chairman pa hi insung tucha hi, tubul ahi. Chu ama hi Chaksangna ho boi ahi. Chaksangna ho alen alen ahi. Chu kei hi secretary kahin, chu kin phat chomcha kahin man ding ahin tin. Gollhang Kangboi hi khosung mi, houbung mi, kaphatchompi mama u ahilou le kaman thei tah mi u, kongtho tah mi u khat chu ahi. Ama hina hi, neokhat kasei le, kisei nom le chu tampi sei ding um in, jongle, neokhat bou sei kate. Khanglai langa akimanchah dan ahilou le panlah dan chu tuchom in ana koi u hite. Houbung langa hin khat le ni kasei nom in. Phat khat lai chu ama hi, mission secretary a phat sot tah hi pang ahi. Ama hi apan pan a kitup, teng le apan a khohsah mi ahin. Gunchu tah a pang mi ahin, si umlou ahin. Chujou chun, hi phat chomkhat sunga chu ama hi mission secretary hi ama kabahsah u. Kitep bi jousen ajo kha lou hi. Kum cha phat chom ama hi mission secretary apu ko pa ko kabahsah jeng u hi. Tampi sei ding le khat bou sei kate. Auditor ahi lai chun, ama thilbol khat chu ahile, thil hi ahetsa mama hijongle, hetlousah tah a mi doh ji. Ahi chun, ahetlou mama tah a iseipi le sanga chu ana het jo ahi. Kasei nom chu, thil kiti hi, kisei dia, akicheh pa hi adih. Adih pa, akicheh pa ti hi, adei jeh a hi, koi jeh a khat jong hi genthei tah a ana sen ahitai. Pachat um tah ahi. Kin, kana bolna khat chu, ipi ti kana bol ham tile, ama hi auditor ahin, kei finance kahi. Hia chu, aman ahet lou, kin kahet ahi. Lungdong tah a aman ahet lou khat chu doh phat le hin, kei kakihet lousah kit e. Chuphat chu ama hi lungdong ji hin. Alungdon chu kin kavet nom kit ji. Mihing hi koima akibong kium poi. Mi bong khat chu kilungdon na hile, tolang kive. Ama hi ahung lungdon na le van lang avet e. Van lang avet chan kei a, akhut teni a, akhut teni toh kihou ji. Kei jong pu jong, kana vet ji. Kana vet nom ji. Ama hi, sei bong chun, apan pan na hi hoilai a um jongle, kitup tah a pang ahin. Gamthim natohna lang ahilou le, houbung chi hoina ding chi, kitupna dinga, Lhasam le private kol lampang ti ho hi phat tah a hi ama lunglut na lampang jong ahin. Phat tah a pan ala hin tu chung tah ama jong hi Mission Secretary ahin. Ahin ama hin apuina hi hung kipe pe ding phat na hi Church Committee ho koma haina lekha ahin sem in. Hia chu na chang sa la khat pe ro e. Chuteng le, pachat um tah khat chu, khanglai te toh ama kikah hi, chan gei a kihethem lou ham chu la kahe poi. Minu mipa seh in kahom tho ahi poi, kaman thei u ahi poi. Atin khanglai ten jong, chan gei phatna kisonpi u hin. Akipana hen lang, ahilou le, alungdon nau jong le, amin phah jong chu ama hi kisonpi mama khat chu hin. Akisonpi jiu ham, ipi ji ham chu la kahe poi. Ajinei le kiti phot hin he pu tiu hin ama hi. Lungdon um tah khat ahi. Atua, tunia witness a pang pa jong aneo la chu he u ati. Tua hi pi le pi su tua he pu tiu, tua hi pukam pukam ti. Mongnu dinga jong hi, kinep um tah in, chan khanglai jong seina tute. Ana thim vet kei leu chun khanglai jong sei he pute, pukam pukam ati. I sei nom mong chu ama hi, aneo tong kivop thei, alen tong kivop thei. Alen jong, aneo jong lunggel kisei thei. Lunggel kisei to thei. Hichun jinei jong le, abana jong, tu sang a hoi jong le phaja pan, ahinla, nahinla jong pe dingin jong kahin temin. Chuteng le, mopa in, ana sumil lou ding khat chu, khantou dungjuiyin, tulai, pasal jinei doh, pasal jinei doh um jong le nang jinei doh lou ding hin tin. Jinei doh hi, tunia jinei doh hi nang nahi poi. Mounu hi ti pa hi na melchih ding. Chuteng le mounu na jong nahet ding khat chu, neipu hi kasei banga chu, khosung mi houbung min, kaphatchompi mama ahilou le, kabuina jouse uva, kangansena jouse uva, kitup tah a pan la jing mi, pon tong tah a pang mi ahi. Tuma bana jing le thai ahi, ahung thaset kha, ahung masang sang, ahung lhahsam phat le nang kan mo ding ahi, kan seiset ding ahi. Ama vang, tu masang sang a hoi jo le pha jo a pan an na le kahin pachat ding ahi. Chuchu, chomcha, tiang kisei sei nan le, kasei phat pi na bahsah diu ahin, kasei phat ahipoi, sei ding tampi um in, jongle, hichan chan chai kati. Hitabang, houbung sunga hin hitabang a hi, hitabang a kin nei ho hi, tangkul a kipa thilpeh ding, ti kinolna kanei uvin, chuchu, houbung le department hon kanei diu hin tin. Hin koi kating, department ho hin kong kating. Seinom khoh tahtah te jong leu chun, ken kasei pa hi nang an sei diu. Thu seilou ding, napeh peh diu chun nakipeh diu. Napeh chai phat le, nanu che peilou diu, nalim den diu, eiho lim kikap diu. Jinglang le eiho lim kikapna chu um talou ding. Hia chu department ho jouse, thilpeh a jouse. Peh chai phat le idin den diu. Lim kikap diu ti chu kahin hetsah in tin. Chuchu kahin peh chai le houbung le department ho phat, keiho phat chu hichan chu hung ding in tin tuin. Mo le loi ho jong, hung ten hung ding uvin lang. Kipa thil hi atam alhom hilouvin kipa tah le isanpeh diu. Kipa kahin seinom in. Chuteng le, adeh a, mopa hi nakipa dehset in katimin. Hichu hitabang thilpeh nei u te ta thu, hiche thu isei lai uva chu kam tam pen ahi. Kalunglhai teitei ngai e. Tuin mission te a konin, mission ten kipa thil chu hung pe leu chun phante mission department. Mission department in hin pen tin, chuteng le numei te, avan numei te hung pe leu chun phante. Nadin dan mai pian te, koima vang thu nasei lou diu ahi. Chuteng le, khanglai te. Houbung a hi, chairman pa hung lou jin, kin pian kati. Chujou teng le lim kan kikap lou le, keiho phat hiche hichan chu hung hi ding ahi. Abana dingin Tuitha Pastoral Area Department ho phat hin jong pai leu chun phante. Mo ho song ini to pi vintin, keiho phat sung chu tante. Kipa me tuni Takam le Lhingneo, houdan theng a kichen a, phat hichan gei eipui uva, Pau Pathen avel in thangvah in man lang. Tukum kum 2022 sunga hin, area sunga hin, program lentah thum aumin, akhatna chu le, tulha tarik 3 chun, Mosung langa khat aumin, chule tarik 13, Cheyang a khat aumin, tuni hi athum channa ahitai. Area sung Pathen in phattheina aboh ahi ti hi kahen, avel in Pathen kathangvah in. Tunia Takam le Lhingneo, houdan theng a kichenna kin gonna, amani le insung mite ho jousen, Tuitha Pastoral Area ngailutna jal a ihin mitphah na chung uva, area mite jong kakipah uvin, hijeh chun kipa thilpeh neokhat kaga pe nom in, chuchu hung dingdoh in tin. Chule, area sunga department ho koitabang kipa thilpeh bol ding um a jongle, kei kadin pen hin hung in tin, asei nom um jongle, sei in tin jongle, apeh nom um jongle hin pe uvin tin, tun keiho area mina kahin pe ding ahi jeh chun, AWC secretary pa jong hung in tin, area pastor pa jong hin dingdoh pe uvin tin, hiche hin pe ding kating, chule department ho jouse hung kitoh le thum phat te. Nute ho hin phat kan man nom a tuna chu area vice an nei jong chu kan sei thei nai jongle, nute ho hin chate hi kingailu cheh jongle, nute hin akingailu in, ajeh chu Tuitha area hi kum 1988 na kipat a hi, nuten an ngol tah ahung kiphut a, lasi ahung kichepi ahin, kum 30 val sunga hi lasi akichepi lal a hin, nute ho hin chate houdan theng a chena hin ading le, akhantouna ding hi kitao jing ahi jeh a chu kipah dehset ahi. Hijeh a chu tunin jong Takam in hitabang Pathen loupina, taona lolhinna achunga hung hin nute ho jouse kakipah uvin, Pathen in ani lhon in phatthei boh hen lang. Tunia hung hung imounu le nu jong kipah tah in Jesu Christa min in kahin lem uvin, nute taona kiloikhomna jong hung pang dingin kahin temin ahi. Hichan chu keiman phat kahin pe tan. Ken jong themkhat kahin sei nom in, Takam hi kipapi um tah ahi. Mission Department a hin ama hi ana member ana hi jingin, che behseh lou. Department ho society lah a hin che behseh lou, hung jao nikho kho le chun abon a an kul suh, asei suh kei na. Ama hi akhol khol a, ahivang a aning a ka ahin kul suh kei, Mission Department in bol hoilouna, bol hoina aum jongle ana pho suh kei, kakitup nau dan in Takam hi ahung pengdoh in, hijeh chun keiho jong kabol thei chan le envelope khat hin pe inge. Kipa umin, hitabang phat pha mantam tah eipeh upa Pathen thangvahna kahin pe in, tuni nikho hi Tuitha Pastoral Area Evangelical Praise and Fellowship keihon jong Pu Letsat angailut pen, gollhang Takam tuni nikho a houdan theng a jinei thei jeh in, Tuitha Pastoral Area EPF in jong kipa vetsahna in envelope neocha kape nom uvin, chu kahin bol diu ahin tin, chule gollhang Takam hi ama hi ahina ihesoh kei uvin, ami hina mi fel ahin, toh kilhon chun achesa nikho date chu kaga hai tan, EPF organize noiya hi ama, ipi ham conduct phat khat ama phat toh gollhang Thingkhosei amani phat kapeuvin. Amani khang jong hi kaga lhahpeh uvin. Hijeh chun tuni nikho hin hitabang phat ahin boldoh pa hi gel a hin itaonau Pathen eisanpeh uvin. Amani chuni a hi ama hi mi hina mi lungtheng ahi. Eiloi hi iche a le, boi, nungah ho koma iche a le, nungah ho in, henu naloi ho ham, iti jin ati, ati na. Ahi, ama jing eilou ding tam tia ahin kigel nunga. Hichan geiya, thupit a, Pathen loupina ti ho aphon pa hi, tuni nikho hin, Pathen loupina ipeuvin chule ama jong Pathen, ama le insung mite jong Pathen phattheiboh tahen ti hi EPF committee ho thalheng a kaga seidoh nom in tin, kei seinom chan chu tan tin, tun ngailut phatsahna in, envelope neo khat in pe nge. Youth Department ten hin kila pe ing katin. Youth Department na hung ding kahi in kahi. Kana bol ngai ma bang uvin youth te hi kilhasam lheh jongle area sunga nungah gollhang koi tabang dan thenga che um le ti chu gift neocha kana bol cheh uvin. Tunin jong U Kam chunga kabol nom uvin. Phat danga hi ka chairman pau kangansei jiu ahi. Kaha ngansei thim um, ithei ching thim u hitan tin tuni hi nang nang din de tia chu din kahi in. Ama jong asei in kei hung pang jongle hung dinpi u hen lang apedoh pi a ama kan kou thotho ding hin tin. Chule youth te hi nei le, tunia sopi pau hi aphatna thu kasei nom pouvin keiho hi. Ajou le, thilang chu kiha sei hen lang hile. Ahin neipi toh in kituam mo nan nei kha hen lang hile, chu kakichat pi jo uvin. Kisang chun, thilpeh neocha kanei na chung uva katilkhouna nom u chu ahile. Apha pha nung um mai ti chu hi. Chu hi, ka chairman pau in, hung pedoh pi uvin tin hile, ti chu kan pi nung tin. Akicheng jouse koima dan thenga ache jou aumpoi. Kihom tho hen lang kit lheh jongle. Khongai tatin, kiti thei ahilou jeh chun, golvah loupi tah in bolpina chung uva. Ama hin, a inneipi hin chule insung mite Pathen phattheiboh tahen ti chu seina kasei nom in te. Nikho pha hi, amasan thangvahna kapen. Tuni Kamboi le Thingneo kin thenga um ho jouse, pastor ahin, social worker ho ahin, haosa ho jouse, ahung ho jouse, kajana salam kape. Chule tuni kin theng hi adih in, anu le apa jong hithou intin, Kamboi le Thingneo adeh seh jana sangpen kahin pe e. Tup tahtah in tup hon le ngaitona tahtah in nei hon jeh a tuni kin hi kibol ahi jeh in jana sangpen kape in. Eiho hon aphatna sei in, asetna jong themkhat kasei nom e. Kamboi hi 40 plus gollhang ahi. 40 lah hiding ahi. Khosunga jong hi ahetpen loi hung hita ding ahi. Khanglai te in alhahdoh nau hi numei bou kilhah ahipon, ama hi khanglai te in kum 5 kum 6 alhahdoh u ahi. Ala nei theilou, nei theilou. Christmas hung hun alhah lhah jeng u. Ahima chu mu joulou, mu joulou. Tunin lemchang Thingneo in lung ahin gel thei a. Tunia, tukum didi chu amu kit le fight ding ahi. Thingneo lung ahin gel thei a, Thingneo sung kipa thu kaphong e. A fight chu um talou ding ahi. Khosunga hin manthei tampi in kahin mang uvin. Ijong asei houbung lai jong akimang in. Khanglai leng jong akimang in. Youth club langa jong akimang e. Abol thei bol mo chu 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 ahi. All rounder ahi. Ahin ama hi Eiho sei bang chun, active behseh lou hung ni ni le akua kukal, alo alo sar khat ahi. Chong chun heu tin. Ahin akiman thei lou beh khat hi, 40 plus gollhang ahi. Akiman thei lou beh khat hi, kasei lou nom e. Gollhang khat chu 40 chan hing mang chu, jouse akimang thei ti chu ihe uvin. Ahin ama hi, kum 40 lang gollhang ahi vanga hi, Youth Club lang tu tu a hi advisor ahi. Akiman thei lou chu, hichan hung gollhang hi, football pet nai put a kibul kibun half pant a kibun, football pant a jao khalou. Chuti ma um tah khat ahi. Khatvei vang chu, ian lo le le ma substitute a tousah ahi. Ball pet kichai chan a chu substitute a tou ahi. Form hoi tah a ki ai, boot hoi tah a kisi. Kilom chu kilom tho ahi. Ahivang chu player lut lou ahi. Chu ama he hen ti. Chu tuchan gei a gollhang in kho a. Adang jouse a kimang thei hi la chu, substitute bench a vang chu katou khai ti chu kasei nom e. Tunin kakipah in, hitabang hi, kin loupi a hin bol hi, khosunga ding kithangvahpi um in, chule khosung chapang ho jouse amanu eiyon sei uvin, chapang ho hin he u ti um pon, he pu ti ngen ahi. Chule khopa mai chi kit le he pa ti kit nge ahi. Tunin hitabang a hi, kum 30, 40, Gollhang in kon man a, tuna loupi tah a bol hi, alam khat chapang ho ding vetton thei khat ahi tin kamu in, chapang ho na vetton diuvin, tunia ama umchan hi vetton diuvin kadeisah e. Kihon man thei man mo kan man u hin, tuin adeh in. Tukum lang hi iti tadem ham, MLA pan kamanchah ding tin akilah kit in. Hiche jong hi kum lhun le phatah a kakihou ngai intin, khosung kaman diu ham, gamsung kaman diu ham, khat um intin. Ama, hichan chu kasei nom intin. Ama, hitabang kin loupi neina hin khosung mi jong ibon mi kipah uvin, kei jong kakipana kaphong in, chule khosung min, hitabang a hi, ahin manna chunga hin, thilpeh jong tampi jong chu kabol lou pouve, jong le kipah nia in, secretary pan pon khat kasilpeh nom uvin, adang dang jong, tukum hi kavangphat nau hi, Gollhang kul lang ho hi aban ban in ahung che nei le, aneo lang ho hi kipah pah jeng u ahi. Kum bul chun khat le khat akithadoh in, tun ama hi kit in. Tua hi ahet doh ama noiya batch chu apalai pa ho loi hung kit ding ahi. Hiche aban ban a hung che nalai ding ahi. Ban a khan kita ding ahi. Hichun kipah nia in, hitabang kin loupi, a u apa, anu apa, akhosung mi loupi tah a hin bolna chunga hin kakipapi uve. Pathen in jong amani in che phattheiboh hen lang, damthei hen lang, khosung le sunga jong pan nasatah in la hen ti hi aseina kasei nom intin, secretary pan pon chu hin silpeh uving kating, keiho phat, adang jouse jong hin kin a min na, keini hin bol tang kate. Tua hi inneite phat hi thei tan, inneite phat kichai chai le, phat in thum a, pastor le pusa, ama kipusa ding ahi nante, tun inneite phat hi pe tau te. Ka kipah nau sese leng ni lum ni e. Ahinla, aboncha keiya mi khat in, meithai khat in kithopin, alo a kon le, na kipah lou em pa te. Tate ka kipah ding na thei lou hung kon ne, ati pa te. Ka kipah ding na hung lou na thei lou kei min. Ka kipah na hung sei ta kon la, ala ala chun ka kipah na kan sei nge. Lungkam hi, tulai hi nei dan nai vet le. Aval hita. 18 na hi nei. Atam lou hita. Ama hi, ama aval ne kum 10 lang ahitai. Kum 10 lai Pathen neng a ka tao ne nu to. Ka tao ta le mi ho jong se wa abang a lu hangin. Mi ni mi thum to ka kina lo tai. Na mo na hol lou e. Ai, ni kin ka hol na me ni hol na hol nom lou chu, ama na hol de de. Ale chu sa tu lai numei la lai, ama ni ka numei um lou mo mo. Ya ka thei lam man thei na le ta ka ti. Ai ta ko ro mon an la ka kipah na pen ka sei lou chu Lungkam nung kum 10, na hung wa tu kum 30 hitan te, hung ta le. Hilai lai ke nung, tukum hi aji nei lou le ka Pathen in ka kiphin jeh chu. Ahilou le, tukum hi aji nei lou le, ka ti le, ka vo chun le, tukum hi aji nei ding in na kidei pi, mo dong in so lou ve. Mo dong an che le, to hoilai ka vo dam ka ti. Che le chu thei na na ti a ti. Gari ka nei po ven gari ka che u le. Ka monu, ka monu. Ani, hoi che ne ka monu ka ti le, um poi. Ka che pi o te to lou ven, ko pa ya lou ven. Hiche nu ko ti le, u nu na ka. Hiche nu ko, na monu ko to ka to. te, kahung la to la ka do le, a u nu he a. Ko hi na ta ba ta. Amo nu a kiche a chu, imo i do nu to hung kimu to lo. Ai mo cha hung kisei lo. Ka lo pa ka nu nu mo kai ti. Mo nu a che vai vai nu. I do nu le mo ve ni ti ni ne ba te le. Thu a kichai ta ai te. Ai, ye ka kipana pen a ka sei mo thu e. Ka me nung hitabang, hitabang in ka nei le ta tiu lou. Ken nung thei lou. Ai le ta ka la, adong a ka chena hung kithei lou lai. Ai ta ka hung lou lai, a cheni chun. Ei, ta ai chi ki nung le, program kigong le ta. Houbung lamkai ho ta lou ding a ti le, ka tei, ka tei, ka tei. Ka kipah tave, Pathen ka thangvah e. Ka min in lot pa lou khat in, kei ko in da la in, ahung jin nei khat ro tin, tukum chu ka lung neo ta chu. Pathen a ka tao vang a, ka tahsan lou ta chu. Tukum kipel kha le ka ti le, in da la in tin, ahung jin nei lou ka ti le. Akham kham in, u le nao, ka loi le koi mi kat ka mu le ka lung hang e ne, tukum la mi kat jong ka la lou ta. Min tho jo ka la i da. Hang in, ahin la, ke nang ka ka mong ji nei, ping ko ko la ka tin, loi le pai ka kisem in, ka le ni to kong ka kibol in. Hiche, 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 ka mong ji nei pa si pi si na tu ring tin lom ka na kibol ke na kham kham in, ka tu kham kham ka na tu in, ka i le. A chu, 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 mo se hong ta le o, ka ti le. In ot pa la le, ka ti le, ka kicha thim tan tu, Pathen a ka tao no, kei le ka kong sung na li tan. Ai la, Pathen lampi pha in gong in, jum le mai mai poi lou ding in, Pathen in pe i pui in, Pathen ka thangvah na e, ka kipah e, chan chu tan te. Ka pa in sei dinga khoh ho ahin sei tan. Tunia hung khom ho jouse, avel vel in adingdoh jouse, kipa thu sei ho le ka chim pon, ken jong nabonchau chunga Pakai Jesu minin kipa thu kahin sei, ka pute, ateng le nu le pate chulanga, Sharon phai langa pat a hung pute ho, ateng le keima ka pen dol a ka pute ho, ateng le ka u ka naote ho, ateng le tunia mi ja um, boina chom chom tamtah in nei a um ho jouse, nabonchau chunga kipa thu kahin sei banin, tunia, ka naopa le ka naonu, amani jeh in jong Pathen ka thangvah in. Tuni hin kipa thu sei ding chu tamtah sei ding aumin, insung thu sei ding tamtah aumin, ahin chu jouse sangin, bol dinga kho, ka kipah e ti jong hi, i kam a sei jong chu aphanan, i ga vetsah lou le kipa um teh cheh tho ahin. Hichun kipa thilpeh neocha cha ka ga pe nom uvin, MLA Pu Paolen la long lut in, aloi nu toh kipa um kasan. Tunia, keiho hi ucha mi sagi kahiuvin, ucha sagi lah pasal ni, kei le ka naopa hi kahi lhonin, kei ahile 2000 vel a kona, khosung min nei het bang chun, Delhi a, exam jih dinga kigo pa chu Bible sim dingin kahung kigo tan ahile, khosunga kaum lou kal hi kum 20 lang tabang hi, ka in jong kisem lou, koimacha jong kisem lou. Ahi tabanga chu kaum in, kei kaum lou sung sese ahi, abona insunga kipa ni hen lang, genthei ni jongle, aboncha kei ahi ka naopa hin, ima jouse abol ahin, achu khosung mi hon nahe soh kei uvin, kala, nahe lou khat le ni dingin, ama hin mi upa toh, gollhang toh ima jouse kop le, ji ana nei man lou dan ahin, achu nungah holna ding phat ni ana nei man lou dan ahin tin, alangkhat in kei le U Nem jong hi, kasei ji lhonin, insung mopohna jouse posa hon le, numei ho in akichat u khat ahi tadem te hi, kana gel ji lhon ahin. Ahile tunia, nikhat ni mo lhah ni jong kasei tan, laiya, pi le pu te ho tou uvin, chanu, achanu, ati chan a hin sem uvin, MA ahin chaisah kit uvin louvin, BA kiti khat jong ahin chaisah kit uvin, lekha them tah le pilhing tah in ahin sem uvin, tuition fee lakh khat jong kipe kha lou, ahi chu keiho insung kahung chang uvin, ahile kakipa nau hi alen lheh jengin, ale, thil tamtah sei kanomin, sei ding jong chu kisei le phat sot ding ahin, Tuni a hin kipa thilpeh neocha cha kape nom uvin, kape nom ho hi ka inko a nahung din uva kapeh peh jeng ding ahin, ahinla kagel u khat ana umin, kipa thilpeh jouse chu va peh ding le neocha cha hi, mi tamtah hi ding ahi, mi hi, ajeh chun kaleng uvin mi get ham khat bou hi, chulai a hi kahin peh diu ahin, adang ho chu le, kanaopa in nilhah le, hiche kipaman pehdoh ding program khat jong kakigol uve tin, hiche va chu, ama le, ama in ahet ho le, kabe pauvin, amanin chulanga chu peh ding atamjo ti ding ahin, langa chu apeh diu ahin, kei le kaloinu ahi dingin, kanu le kapa le, kei le kaloinu keiho li hin lou theilouva kagel u thil themcha khat aumin, chu kipaman neocha cha peh kanom uvin. Hiche masang chun, kapeh masang chun, kachanu Lydia hi, tulai BA final exam abol jeh chun, thanom mama jengin, apaneo kichineina hi hung teitei ding, ajeh chu aneo lai a apaneo hin discipline ana bol jeh hin. Pune kaum uvin, agilou phat jongle ahita chu discipline ana bol jeh le. Ka uncle ji anei nei teng le houlim kabol ding ahi tin. Avangset umtah chu, vangphat umtah teng, vangset umtah teng, ama BA final year exam abol lai toh kitoh jeh chun ahung pon. Ahinla aneo teni kahin pu lhonin, aneo nu hin, aunu in ajih themcha khat aga simdoh nom in, chuchu ipi ham tile jokes tobang ahin, thupi tah a gel ding ho chu i behseh pon tin, jokes tobang ahi, ahin sim nom in, aman asim ding hi, achate ho jouse le atute ho thakhel a ahin sim ding ahi. Phoebe, ready? Kachate ni, keiho hin UBS a kana um le, chujou a science kaum pai kit le kachate ho hin, eiho pao ahet vanga tho hi, midang ngen toh kikop ahi jeh uvin, eipao hung jil dinga hung kahin pui u ahin, ama hin themkhat ahin sim ding in jokes tobang in ngai utin serious behseh louvin na. Hi everyone, a very good morning to one and all. My name is Phoebe. Today I am standing on behalf of all my siblings and cousins. Lydia, writing her exam in Bangalore right now, and all who are present here. Can you kindly stand and raise your hand when I mention your name? Samuel? Hello, Hoipi. Okay. Hello, Margaret. Hello, Holboy. Hello, Tamil. Hello, Tamim in Pune. Hello, Cindy. Hello, Pichong. Okay. Hello, Zemzem. Hello, Momon. Gracie. Boylan. Kamgomin. Dede. Gomon. First of all, we want to say congratulations. We are really happy that you found your partner at last. We always looked forward for this auspicious day to happen. It's kind of unfortunate for those who could not make it and celebrate this memorial day with you. And of course, my new aunt. For all of us, you are a strict guru who disciplines us without mercy. Some of us have a painful memory. Whenever we cry or disobey, we are told your pakam or pakam is coming. So you are kind of a ghost. Luckily, I'm exempted because I am far away from you. Lastly, we want to thank you for your guidance, correction, and punishment that makes us what we are today. So, to show our gratitude and thankfulness, we will pay you back for all your hard work by punishing your children by keeping them in the bathroom when they cry and so on. Thank you. Tua min apha jouse chu bathroom a khum loi. Ateng le discipline abol loi. Tua hi amaho hi kihou jiu va Pakam ati loi, Pukam ti loi. Amaho chan nei pha pha le. Na chate chu kihon hin vekol na vinge. Tua hi lhing neo hi kigin phat pen ngai ta. Chuchu jokes tabang ahin, naote hon, ikhat. Agel tah a chu gabol doh thei lou hin jokes tabang momo khat chu gabol got ahin. Ajeh chu ama noiya hung seilen ngen chan ahi jeh uva chu. Discipline chu um ahin, hiche discipline chu nang chan nanei phat le, kihon kan bol diu ahi tin. Chuchu hin ahile tun kipa thilpeh neocha cha kaga pe nom ho chu khatna, kabepa hung in tin, chuteng le kaloinu hung in tin, atam pon get ham ko ham khat ahin, aban ban in, in bol jing u kating. Tunia kin thempu a eipanpi pau lungset tah in chulanga hung don chun kipa um in tin. Kipa um lheh jengin, Pathen tin, abanin, speaker pu Paokholun, ama ana che tan, ajou in ana bol tauvin. Aban le, tu chunga Changpukot khosunga hin, ECA ordain abol hi mi thum kaum uvin, keiho thum jong hi, ahung kilai lah diu dan u chu ahin, Upa Jangpao, houbung upa pu lungset in hung le chun kipa um tin la khun kati na. Ama jong hi jabolna pon khat kahin pe nom uvin. Ateng le, Pastor Seijang, Pastor Seijang lungset tah in hung le kipa um in tin, ama hi retire ahitan, kei le Papao hi active kahi nalai hon in, ama hin akin achai ahitan, retired, ECA retirement chu ape ahitan, ama jabolnan pon khat kaga pe nom uvin. Ateng le, aban kapute lah a, pute jouse chu pe nom umin jongle, kapute lah a, kapute dehset ga ti tan kati, Pu Paongam lungset tah in hung le chun kipa um in tin. Pu Paongam hi, pute jouse jabolnan, abon chang la kibol jou pon ama kaga pe nom uvin. Pu Paongam ama le lungset tah in la hung le kipa um in tin. Ama hung jing lai in, Changpikot houbung ho, koi pen hung ding ham khat, kigingsa na nam diu kanom in, teng le Changpikot khanglai te, kigingsa na nam diu kanom in. Hiche kapu ahin, kapu Paongam, ama hi pute jabolnan, pu khat kahin peuvin. Chuteng le, kasei bangin Changpikot houbung chairman pu hi keiho dinga katubul u ahi jeh in, hilai a um thei pon, khulanga khoma, vaibol a pang in, houbung secretary pan, in lang kipa um in tin, kipa um in, houbung ho chunga kakipa nau, kahin phon doh chun khanglai te, lungset tah in hung dingdoh leu chun kipa um in tin, khanglai te ho, khanglai te chunga jong kipa thu. Abol hi, abol jou jeh in kisei jong hi, tunia lai na ga ga mu jouse u hi, amaho bol ahi jengin, hiti chun aning a ga chu kahin sei tapon. Abanin haosapu, Pu Pausei hi kapa toh, Pu Pausei hi golcha phatah nei lou in, tunia lai hung teitei ding ama pe ding tia kana gel u ahin, ahinla, ahung jou lou jeh chu hitale kilom ahi na. Amel kimu pon. Hia chun ajou sang le kabepa toh, keiho in a pe kanom uvin, haosapu mong mong hi, jabolna nasatah chu kaga pe a, thu jong sei ding tamtah um in, kapa toh amani khankho sei ding tampi jong um in, hijongle chu jouse chu phat in jong atoh pon, ama hi in a lhu in a, keiho kache uva kaga pe diu hitan tin ama haosapu jabolna. Ateng le, kajolpa Lunkhomang, Lunmang hi, kei kahung thei lou ding jeh chun phone kahin bol in, ahipoi kajol. Nang insung mi upa nahi ding ahin, ima jouse nang nabol ding ahin, nangma lamkai in a tu chung kin hi modoh hita hen lang, ateng le khosunga, insunga seilou a khoh jouse, nang nasei jouse chu kei sei ahi jenge, tia hi kana ti ma hin, achun aman jong kipah tah in eisanpeh in, kei um le, ama bol sanga hi kabol hoimo joh teitei ding ahin, aman hoitah in abolpeh jin, kipana jal in ama hi pon khat kaga pe nom uvin, kajolpa hung le chun kipa um in tin. Ama hin aboncha kei a pu ahi tu chunga hi. Kei jania chu kahung lhun a, langa kaga dingdoh vang ahi. Abon a ama hin tu chunga kin hi apo ahin, hichun kakipa nau jal in, hiche kan sei in. Ateng le, aban in, ucha dang la kium lou ahi, keini ucha kahi lhon in, kei hi khulang peh a kaum jeh chun, Kakam toh in jingkah nilhah kijamat ding, tin, Minthang, Lunminthang hi kana temin, kana call in, naloipa hithei le, nang toh in phat chan avahpa jouse nana kithopi ding ahi, kei kaum lou ding kati le aman, henge, henge tin, akisei sanga tamjo hoijo nabol in kipana kaga vetsah nom uvin, Lunminthang sunga um a. Kana sei ahi ni jongle, toh ding atam jeh a hung lut man lou in ama kihon nape tauvin kating. Chuteng le tunia la Pathen vahchoi la ngaitah a eisahpeh u Boikim, nungah Boikim hung le kipa um intin. Ajou teng le ama hung jing lai in, Gollhang Lalcha, ama hin, ajou sang le eisahpeh diu ahin. Tunia Boikim, nungah Boikim lasah chu ngainom um mama jengin, hichun kipa nau vetsahnan kipa man peuvin. Teng le Gollhang Lalcha kipa um lheh jengin, lasa them tahtah inei uvin, ama chunga kipa thu kama gasei sangin jong envelope neocha cha gapeh kanop jeh uva chu kahin bol a teng le, tunia conduct eibolpeh u Mission Secretary, Gollhang Manglenthang hung le chun kipa um inte. Ima jouse aman vai abol a, kitup chet a, tuchan iche lou ahin, kipana jal in, ama jong kipa thu achunga kahin sei uvin. Ale, hichang chu ahin, adang hi sei banga nilhah le, bol ding dang tamtah, tua sanga tamjo hi um nalai ding ahin. Ka thusei ka ngahna dingin, kipa thusei in Area Working Committee ho chunga kipa thu alom changin kahin sei in, teng le Area Mission Department ho tunin nahung kigoldoh uvin, kipa thilpeh ho nahung peuvin, nabonchauvin, nabonchau chunga jong, kakipana kahin sei in, Youth Department ho jouse chunga jong kakipana kahin phongin, Women Department ho chunga kakipana kahin phongin, EPF, Evangelical Prayer Fellowship, nangho chunga jong kakipana kahin phongin, teng le khotol sunga houbung le, VA ho, nangho jouse chunga jong, tuni hin kabepan ahin sei ding hina jongle, keima kahung dindoh toh kilhon in jong kahin sei, avatse hi, kasei bangkhai jouse hi, kabepan asei ding ahin, kabepan asei abangkhai jouse hi, tujan le isei kit diu ahin, hichan hi kahin sei nomin, kakipah e, kaphat chan chu tante. Hung kitol diu ahin, akhatna insung mi numei ho ahin, anina TYU te phat ahin, athumna Wind of Change Office Staff, Wind of Change Women Wing, phat neicha in tol diu ahin tin, phat la houlim sot lou a, kipa thilpeh nom le, peh uva, ajeh chu pung 2 le an neh ding nati uvin, phat man thim tah mang dingin, kitem uvin tun vahchoi la sa ding pa phat peh uvin. Ami sang som sang ja lah a lunggel deidan hung che khom in, sana khang hoi chulpi dingin chung Pathen in na kan khom lhon e. Aloupi e kichenna theng, semte lah kon ja um jing. Pathen vapsa jang kop chang hi, amitin in kipapi hen. Pasal lah kon kisem numei hin gom khom in kingailutna, insung nom chu in tungdoh, chung Pathen in na lhagaovin. gel kingaina na. Koutong khosung kin loupina, Pathen a dia agam kena. Aloupi e kichenna theng, semtil a kon sa um jing. Pathen gopsa, chang gop chang hi, amitin in kipapi hen. Mapei khutsem hilchen bangin ngailutna hi mangpei tahen. Pathen thu hin nakom lhon hen, chanu chapan nahin sa lhon hen. Aloupi e kichenna theng, semtil a kon sa um jing. Pathen gopsa, chang gop chang hi, amitin in kipapi hen. Pathen in ibonchauva ding phatthei boh peh tante, kakipah e. Vangchan le ngaita in, in sahpeh uva Gollhang Lalcha chunga kipa thu seiyuvin. Tuin program aban ahi houlimna phat hung hin, phat hin thum u ahin, ajeh sei ma bang uva chu kigusa ni ma ana um dingin akhatna insung mi numei ho ahin. Tah le chekah a chun, tuni, hitabang program thupi a hung lhahpi u insung miten jong kipa thu ahin sei toh lhon in, akhatna Pu Doctor Lamdinthang khatvei hung dindoh peh lou chun temna kahin nei e. Kipa me, Pu Lamdinthang te, chutah le anina, Saikot MLA Pu Paolienlal hung dindoh peh lou kipa me. Ale, amen, insung miten kipa thu sei toh lhon a, mi piang jong, imu nom diu tahsan jeh a chu kahin dindoh sah ahin. Tuin, houlimna phat akhatna dingin insung mi numei ho, ama phat hin um hon hintin. Abana che peipei dingin TYU te phat, gusa ding mi um lou chun phante. Tuni chapa kam jalin Pathen ithangvah u ahi. Minu te ho hin, cha le nao te ho, houdan thenga ju nei a um ahile, keng nei a um ahile, kipapi ding ti hi taona puma ana kigonna ahin, tunin Pathen lungsetna in chapa lungkam phat sot tah ju nei louva ana um hijongle tunin, houdan thenga thupi tah ju neina kin kigonna ahin nei jeh a, tunia kikhop khom thei jeh uvin tunia, kachapa, ju neina chung, golvahna chunga hung kalsong ho jouse, insung nute thakhel in kipa thu kahin phongin, nabonchauvin salam kahin phong uve. Hiche kana kigot lai uva hi anu jong hi khangthah thou nalai, amaho loi phudoh ahi. Tuhin ama hi kihou, ipi ham, society lah a thu lah a thei jong um jou tapon, kalsong jou jong um tapon. Ajeh a ineipan ahin sei banga chu ana kihou lal lheh ahitai. Hijongle tuni in, insung nute ho lhasam tah a, kivaipo hijongle, kakam jal a, insung nu minu dinga lekha them tah, miching tah, mihoi tah, kamu hi, kakipana lenpen ahi jeh hin kipa thilpeh in, thil le lo ho hi tamtah um jongle tulai phatna dinga chu, sum le pai hi poimo pen ahi, hijeh a chu lhomcha hijongle, tunia nute hon kipana jal a hin, lekha bom neo khat kipe ahi. Nute ho tohgon ahin, chutoh kilhon chun, thusei ding phat mang ding atam jeh in, kilunggot kisei jongle, angai hon nakhop tah diu kagingchan. Kipa um mama jengin tunia insung minu dinga kasei bangin lekha them tah ahin puilutpi jeh uvin, kakipah mama uvin, Pathen kathangvah uvin, tunia pat a jong, Insung nute lah a kei jong member, ama jong member ahitai tia lahlutna kin kan nei e. Hichu tunia insung nute thalhenga kan seidoh hin tin, seikhel um le kingaidam. Aphani TYU te phat, ajo chun kana seikhel e, houlimna phat hilou ti, kipa thilpeh phat jo dan hi in, hijongle kana seikhel jeh chun tua chu ache so chun ngaidam u hitin, tua phat imang ding sese kipa thilpeh phat jo ahi in, cameraman ho jong chu kutsan nung vin lang, reception langa pi man lou, ahilou le, stage ngel ngel a pi lou mo phat jo ahi in, tuin TYU te phat, in piu te, TYU te phat kichai chai le, Wind of Change office staff, amaho ready sa nam lou chun phat te. Kipa umin tuni nikho a, chutabang phat pha phat mai piuva, kin loupi te ho nei thei dinga, i um jing uvin masapen in, thangvahna Pathen kahin pen, ahilou dingin, Lai area hi 15 tabang hi, Tuikul Youth Union tin kakiloikhom uvin, khangdong ho kiloikhomna. Hichea chun, kipa ni, lhaset ni, thi ni, man ni dunga hin, Youth Union hon, pan lah thei thei in kala uvin, tuni nikho in jong, reception a kitou uvin, hiti chun bol thei thei kibol in, hitia chu pan kila ahi ti chu gasei doh nom in tin, chutah le, Pu Kamboi hi, tu term hilou, term masa in jong, keiho TYU lamkai in ana pangin, hiti chun khosung, vengsung, area sunga panna thei thei in, ana pangin, tiang chu mipi ho koma, iga phondoh nom u hitin, chutah le tu chungin jong, keiho TYU, Tuikul Youth Union Advisor in pangin, ama ahung lhai thei jongle, idea ho, ipi ham lunggel ho, hiti chun hin share jing uvin, thuman tamtah tah, thu hoi tah tah hi aman, phone a kona hin seipeh uva kona hi, kana toh u hi machal hin, tunin jong, ama kichen, kipapi vetsahna in, loiten in join tin, belsa khat kahin pe doh le keiho pachat chu tante. Houlim sot da jeng e pan pai pai jeng katin. Office staff ho jong chu i thillut chu hin choi uvin lang lang a hung ding doh uvo. Kum 40 val nunga tuni kin loupi khat nei ahi. Kino behseh jong hi anom pon, na nom pemang u hitin. Nilhah lang jong le pung je je sa nalai ding jan lang jong le. Kipa umin che kabol thei sun u ahin. Ka kin talou dan u hi. Jih khat ka nei dan u hi chu bou hi di ahi o. Best wishes and congratulations, Kamboi and Hingneo, on your wedding day, for a long and happy married life. From WOC 59 Saikot LC office staff. Ngamboi hi hung thei tapon. Jinga jinei ding ahi, jing keiho ding kan bol ding ahi te. Abana dingin Wind of Change Women Wing, then Women Wing kichai chai le Youth, Wind of Change Youth. Loite jouse chulang hin nai pai lang, thu tam sei louvin, ipi diu piu tin, Wind of Change, nute jouse chulang hin jun wali phat vei kila piu te. Abana Wind of Change Youth, amaho kichai chai le, Saikul Ideal High School 99 batch, ready sa nung le phat e. Phat ni kan man kop ti dan hi in chomcha cha hi le, in hi tin la. Amasapen in, tunia kin neipa Kamboi hi Saikul Ideal High School a 1999 kum a matric exam kana pe khompi ho. Chi batch ho chu kahi uvin. Tuni nikho in adang hung thei pon kei bou kahi dan hi. Ajinei kipapina jal in, donation neocha cha kahin bol khom u ahile, Tuni nikho in bel khat toh. Asum in dangka 10,302 aphai. With love from Saikul Ideal High School 1999 batch, wishing you a happy married life. Greeting card khat toh, envelope ma sum a dangka 10,302. Presented to Mr. and Mistress Lunkam Haokip by Kikhelna Huilhizu. Hiche toh hin, asum in dangka 5,500 ahi. Chuba, caption adang um talou dan ahi. Hiche toh hin, hin pi lou nei nei, ka teng ka nei jou teng le, chomcha Photoshop. Amen. Kamboi dinga gangpa kahin em sung kila, nite gangte, ajousen lhing jou jeng le, ngailutna. Ken ngailutna, Kamboi le Lhingneo, pen kikhot jopna, hitabang Pathen min jal a, Sangpikot houbung, amani pilna le amani thudihna le lungpi ana puna dan kum ma, Kamboi bangin, kum 40 lang, val lang leu ti tauten, gollhang lunglen tah a hung kiching thei a, tunia adeitah nunga toh, dan thenga, Pathen dan thenga, mipi le Pathen angsunga, jaum tah, hou lamkai ho, jaum tah, gam le vai vaihom ho, Pathen angsunga mipi u le nao, nu le pa, pi le pu, nungah gollhang khangdong toh kitilkhousah theina dinga, hitabang loupi tah maiya amahon program ahin got ho hi vet nai le, amani pilna jeh le amani themna hinkho manna jeh toh kilhona, anu apa, asopi ho, u nao, nu le pa insung Pathen hetna alangin, houbung loupina, Pathen houbung lamkai ho le houbung nungah gollhang youth te ho, ajong adomsang uvin youth te ho kilungtona vetsah, mipin akimu thei in, houbung hou lamkai ho le VA lang hen lang, khosung vengsung kilungtona hi mipin imu thei uvin, hijeh chun Pathen lunglhaina ho hi imu uva le mipi kipah uve ti hi tunia kipah vetsahna hung lha jouse chu kipa thu isei uvin, kei jong agam ani atahsa damlou thim jeh in kei em sung ila agam hol pau kahin, agam kiti be le hichea haosapu jong hi, kanu lam nu, kanu lam pa ani le agam Lheleng le Jamgin toh haosapu, haosa, an houlim tan. Amani jong kanaote ni, haosapu le haosapi jong hi kanaote ni hin, kanu lam nu, kanu lam pa hin, ani nu khat gampi jana la lam hin, adang anite kanu lam dang jong seilang, tamin, jouse min phat phong katin. Hichun, neocha khat keiman kakam teni, kipa chungchang a loupi tah maiya tabanga, program in got ho a, kapu kapite ho, ama nu le pa hi kei loinu dinga, ahunu ahupa hin, apenpi chat hilou vang pen. Hichun kapu kapi ho jong hi patan tah a, hitabanga hi khosung vengsunga hi chingthei tah le, insung lam hen lang, tu lam hen lang, nu lam, sanggol lam hen lang jong le kapu pa hin, lhagao lama ja seithem a seitam a bangin, chingthei tah a thusei them ahin, leinal kamnal jong kapu jong hin, Pathen gingkhen a hinkho namang te ahi. Hichun Mamang jong, Nenem jong, Pune lam, Bombay lam jong, Pune lam kana um khom uvin, kiching tah a amani hi Pathen lungsetna amani inaote, ipute, ahivang amaho hi in kipanaisah lou ahi. Hichun aute ni jong, hapi ho jong hi, kija dildil hin, aute ni jal jong kipa thu seiyuvin, ken ima sei, chang chu kasei, khamna chu kasei tin. Kei jong, hiche Sangpikot lai hi 1992 kum a Haotah Bajang a kana gollhang lai in, kakam kum 40, kei kum 30 a chu marriage kana nei hin, ani nu, Hekim, hi ken jong policy le Sangpikot lai a hi, mophuina dinga, bus dul leu lou a na, Meitei gollhang, Kumpi gollhang, nei kithopi uva, kaloi hon. Hitia chu bus, phalasi le sangpi khat khulai a, bus pute jana khojana, loupi tah me bus dul leng lou a hin kithal lut sah pen mopuina, amaho chan uva, amaho ni nung, kakam ho lai chun le gollhang nai pon neocha nalai uvin. Het kit lou le. Hichun, chulai banga ken jong, anite ho, pute ho jana le, houbung jana le, keiman Pathen kaginna jal a dan theng kichenna kana nei a, ani nu jong ken jong dan, Sechangpi kot khulai bus dul leng lou a na kithun lut sah pen jong chu kei kanei mai thei. Hichun kakipah in, keiman kakipah uva sanan Kamboi le Thingneo, Ingdi pen kapi le kapu jong kaneo honin, a u teni Nemboi le Mama jong phat jouse nanao lhung u jong ahitai, hichun lim jong kikap u, kapu le kapi jong hon la, ajeh ve ding u tin, kan deisahna kai ngaitum kan kou nai ve, noisena jana kan kou nai ven. Nemboi ne Nem jong hon la, kapu kapi jong hon la, numei ne Nem le kapi la mang ding hon la, kapi le ne Nem, namounu kamang ding u, happy. Nem nang na te pin dim piu. Kei kang de ta chu. Ya chu kei hi, kei ti sei da ha. Second coming da na ken kan bol de tan te. Abana ding hi Pu Paulin le intin, Pu Paulin le kijo jo le, RKAB 2016 18 batch ho intin. Tun Pu Paulin le phan intin, ama kijo jo le, RKAB 2016 18 batch, ama kichei chei le, Saikot PDS agent. Ngai tung. Thu themkhat beh kakisei lou le Kamboi, nasei teitei ding ti jeh a. Ahivanga, aman sei le ti ho chu nilhah joh le kasei ding ahi. Tuni hin kipa umin, Kamboi hi kakihetnau naicha nalai in. Ulunmang kajoh hin, sot a pat a kana kihet ahi. Ahin, Kamboi toh ucha hi chu kahetdohna naicha khat hi kit nalai. Ahinla, kakihetnau naicha ahivangin, sot a pat a, neo a pat a kihetpi ho sanga kingailu jo kibol kahiuvin. Thulam leng ti ding ham ahilou le, huiya thu ti ding ham khat kajah le. Hijou chun kahung gon masang chun haosapun Changpikot khosunga ima jouse a kimang MLA pu neilahpi uvin athu sei ding ti ho sei ati kajah e. Hiche donbutna chu kasei nom chu mi sakol jah a nana jah uva, akithopi ding tuchan a naholpi lou, ken kaholpi ahin. Nabat u kasahpi nei ve chang. Kakipah mong mong in, mipha ahi, Kamboi hi. Ahivanga, Lhingneo dinga kasei nom chu, aloi le pai lah a pha ho hi, ajite chunga strict a strict nom ahin na. Ahivangin, kei jong hiche category a chun kikoi nom thim in. Non pha neisah, neisah lou chu kahepon. Mipha kigel kahin, ahivang kajinu chunga hi strict a strict kahin. Tunia kasei nom chu, insunga vang hi numei thu che sanga, numei in pasal thu ngai ahile phajoi ti chu kasei nom ahi. Tia chu, Lhingneo in jong ahung strict kha a jongle, asei sei chu ana ngai pou pou in ti chu katem nom ahi. Ahivanga insunga hi mi nomlou ahile, iloipa jeng jong, ji anei nung ahile, ainai le kholai le nai ahile, aji nomlou ahile, nom theilou khat ahi. Tua hi, Kamboi insung sulum ding, ding neo hung hi kipapi mama jingin, Kamboi hin, na pei le, na pei le a, tua hi mipi natong dinga ei sot doh ahin. Tia chu tu bana jong hi kan ngaichat chat jing ding ahin. Nang nahung hel dinga hi aphat lou lou jong chuti kan pe ahin. Tua hi ken ka ngaichat phat jongle aphat lou lou jong chuti nan pe ngai ati chu toh kasei nom in tin. Chan chu hin tin, Seiboi in thilpeh neocha, Houling in ape nom in, chuchu hung pe hen lang. Tua dingin kapa chan chu chai in kating, nilhah le, Houling toh jong la khat kasah hon de. Tuin RK Amy 2016-18 batch. Amaho kichei chei le Saikot PDS Agent, Pu Sang Lo Cham Phante. Houmin keiho RK BH 16 to 18 batch ho a dingin. Tuni hi very romantic day ti ding dan ahi. College kai bom a kicheng hon hi keiho bol la amani bol ahi. Chule aloinu jong Chonggoi jong hi keiho 16 to 18 a chu. RK hi kana kai bom uva BA kana bol u ahi. Ka kipa ma ke. Pa le jeng kei jong, bi chu dap ten tante, Kamboi in jong. Sot tah nunga jin ho an be lo hi. Bin loi teni jo le, thilpeh ding ho chu hin piu in tin. Si jong ngai na. Ana ja, thilpeh kan pi uva, ti pan kila, be phar chu chai. Abanin Saikot PDS Agent, amaho kijou jou le PKK General Headquarter, mo phat pai ding. Tun Saikot PDS Agent hon phat lu pai le phante. Kipa me, Pathen in damna eipeh uva, tuni nikho a, houdan thenga, Gollhang Kamboi, chule nungah Lhingneo kichenna chungchang a hin PDS hon jong thilpeh neo khat kanei nom uvin. Ipi jongle, athu kisei nai ba chai. Kipa me, themcha khat kasei nom chu, figure kipapi jep kahi a chu, loite ho hin kei chu houlim dan ngen sing tin. Sir Kamboi tamtah kasei sa ahitan, ipi jongle kahin ho chu phaten na kingai jing in lang. Hen nung te nunga ji nei ji vin ho loi hi. I kihambol uva, ipi ham. Hat lai kinol uva le thil hi mi nung i dal diu ahitan. I ne, noi vai neo jo, chapang neo cha cha ho. Chate ho ni chate ho hi suhpeh tu pen lha ding uvin am thi uvin. Hichun nang jong na chang sala na kimu ro hi tala na hi. Akan na thei pen a nang kinore hi kan ti pen ne. Abana dingin PKK General Headquarter. Amaho kijou jou le Pu Seikhuan M Songgel. Kipa um lheh jingin, itobang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in umhen lang. Tuni nikho hin keiho PKK hon jong kipa thilpeh khat kahin pe nom uvin. Kaloipa Kamboi hi mi feltah, mi pontho, mi thungai ahin. Ama hi Changpikot area langa kiche phot phot a le, asal lah ham, reception ham khat a natou ji ahin. Tunia chu reception a kahin vet pah le natou hi. Aumdan chu amalang joh a natou dan ahi. Ipi jongle kakipapi uvin, kangailu uvin, tunung tuban jongle, aloinu jong hi Lhingneo ana hi kit in. Kei loinu jong Lhingneo ahin, amel chih nop lheh jengin. Tunung tuban jongle tongkhom kahiuvin, tunia hung ding sese tohkhompi u ahi ti hi, kaloinu Lhingneo jong neihetpi uva, keiho hi, in a kahung teng jongle themkhat hi, na welcome jep diu ahi ti hi, ka kan seidoh nom in tin, kipa thilpeh neocha nei uving tin, hichu kihou phat tante. Tun Pu Seikhon in tin, ama kijo jo le, Hoinu Songja, Nu Hoinu Songja. Kipa me conductor phat pe el chunga kipa thu kan phong in, kin tam sei phong tin, kan sei nung choi le. Ajo hung la, i pau, i pu, Pu Letsatlen. Ka mo ding in kana tao tao ve, tunin atao pa khat chan pu na silpi hi in. Ken pun kan silpi de, mo teni na ola ka silpi de kan te. Ka pu teni, ka pu le ka pi hung ding an lang, amani pun kan silpi ka te, atao nan lo hin sin o. Abana dingin Nu Hoinu Songja. Nu Hoinu Songja kijo jo le, Nu Tintin, ka ko nei de. Ka nao teni, Lelin le Mangmin, bial chu in join hon in lang chilanga. Khat ni, tunia hi kei jong, phat ni kino he jing in kei jong kiphalam in hijongle. Hitabang nikho te ho hi, kum sot pi ta a, hung hun kal chu ani kingah na lai in. Conduct pa koma, hetthem ding chu. Hilai ka hung din a thu chang khat beh ka sei lou le ka kam in hung le ei phul kit ding hi jeh chu. Alou thei lou va phat hi thilpeh chu, nei ding a chu, phat chomcha jong le ka hin thum in tin ka kipah in, thil neoseh khat hin sei ka ting, Pu Paolienlal le Changpi kot haosapu na. Akichu chu jing hon in Kamboi hi, tuni nikho hi, Tangtang le Songjakhopi teng ka man kha nai lou hi jeh uva chu. Tua kipatna thil neo toh amani hi keiho joh hi phat neo khat beh nei ot va keiho toh ka kimanchah khom diu ham ti jong chu request kan bol nom hin tin. Nangni ani kiha chu louvin keiho jong side neo khat nei bolpeh uvin ti chu kan sei nom ahi in. Chubana chun ipa ko, ipa chunga hin kipa thu kan sei nom in. Ka nu le ka pa hi, i khankho hetah le mi chingtah ahilou le, ipi ham, thil abol hon jouse hon a kifolna neitah a chatlou hon ahi. Hiche dang tang pu phat chomcha kahung kimanchah na sung uva hin, Changpi kot hi apu ahin, ahivangin chilanga khun ngailutna thilpeh in, ka veng haosa ti dan in saba ho jong hi an thah jingin ka pa hi ka vatna le, Ka nu le ka pa hi pachat um kasa mama jingin, khankho neitah amanin jong thil abol jing na chung na chun, ken jong tunia hi ka thilpeh ding pa hi reception a ka mo koi jing ding chu thupi kasa poi, ken jong ngailutna neitah amahon jong eibol ahile, ken jong ngailutna neitah a mipi masanga ka phondoh nom jeh a ka hung ding hin tin, abel hi ka nu le ka pa jong hung ding hin tin, ka u Lunmang teni jong hung ding hin tin, Bial hi pehna hin nei ding ka ting dim jong ga be ka mo le ti chu kan sei nom hin te. Abanin Nu Tinhing, ka nu pe hin tin, amaho kijo jo le insung tucha ho. Hung pai pai jing le jong pai te. Nu Tinhing, hung pai pai o. I kinga lou diu ahi. Chang khat chang ni hin sei nge. Kipa um kasa mama tunin anute ho, nute ho taona Pathen asana, ka kam hi dinga hi Pathen koma nasatah a complain ni kibol te chu Pathen in eilolhing peh tauvin tunin jinei thei numei le kipa um mama jingin Pa Pathen thangvahna sangpen kan pe in. Chuteng le ka kipana tah khat ka seidoh nom chu, kei chapa alen pen, ajinei ahi, ka kam hi palai a pang ahi. Tuni hin ka ngaiton, ahile ka kam jinei hin, kei chapa, anina, Palai a apanna pa, Moya pa hi tunin palai a pang kit in ahile. Hiche hi Pathen thilgon hi ding ka tahsan in. Hitin bol ute kiti jongle, mo lhun lou mai thei ahin, Pathen thilgon ahi jeh in, hitabang thil ho kingailutna, hichan geiya, tunia, loipa napa, ama palai aga pan kit jong ka ngaito na ka kipana ka ga phongdoh ahi. Pathen loupina chang hen lang, ngailut vetsahna in, kun khat ken jong ka ga seipeh nom ahi. Abana dingin, insung tucha ho hintin, insung tucha ho kichai chai le, mi pupa, pu le sa dinga pupa kiti in, tuni insung tucha ho hung kilo pai le phante. Phat pha nikho loupi peuva masapen in Pathen thangvahna man nang kipa umin tuni nikho hin, Kamboi le Ningleo hichan Pathen in hitabang, Pathen min loupina le akichenna kin theng loupi tah anei hon jeh chun, a u te ho, a ni te ho, nulam te hon, kipa thilpeh neocha kanei nom un, keiho kiloikhom ho, nulam ho hin kipa ni vang seh le thilpha bolna kanei jiuvin hichun tunin jong, Kakam teni chunga, thilpha neocha kanbol nom un, amani jong Pathen in phatthei boh hen lang, insung jong amani jong Pathen in mapui tahen ti chu nute hon kan taopeh nau hintin, adeh in, hichan chan, alhun theina ho hi kanu le kapa kona hin tehse teni ahi jeh chun, tukal kin nei hon jongle tute a ding hitan tin, cha alhun pen, hichan geiya Pathen in mapui a damna apeh ding jeh in, hijeh chun thilpeh neocha hijongle kanu le kapa hung sang un ti chu kadeisah jeh uva kahin sei ahi. Abana kigo ding, abana dingin Pu Letsang. Mi pupa kiti in, ama pai le phante. Pathen in, Pathen in, Kakam chunga. Thilpeh, kadeichat dia, kahung ding. Thil tampi tah kasei thei, eima. Mipa mipu kahi bang. Kakam a dinga hi, apu chon ti tabang kahi. Apa pu kahi ta. Chuchu te. Asei nom chu. Adang. Keima hi. Mipu kahi bang. Ya, mipa ma. Ani hi. Thu kahin sei a kahijongle hin, kathusei jong la thei ding a kahin sei lou. Kakipah behseh a, Kakam chunga hin. Kamonu le kapinu. Apon chu hin chai hen lang. Alang hi ta. Abana hi program a in ngilu kit diu ahitai. Amaho hung kichai chai le, lim kila uvin te kila chai chai le. Kipa thu seina, insung bepa, phat in kilo pai dingin kiti, kiti so ve. Mi ngai thei jong ka sei lou, chan le thai thang. Kipa umin, program pat a pat chaichan gei lhun tah jeh uvin, chule tuni nikho, hitabang kin loupi manna sung uva, phat nei mang ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei masapen in, minister ho hin, tuni minister tilkhouna thu eiseipeh u chule, houbung lamkai, MLA pa hin chule, Jadia Long haosa upa tampi hung kikhom ho jana kin kipe ta jongle, avel in, nangho jouse chunga kipa thu kahin phong in, chule, tuni nikho kin achaichan hung pang ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei. Kipa thu sei ding ani in kia ding, ani na hin, hiche tuchung kin a dinga hung kisal a, insung mi ho chule insung mi hita. Atum vea kipa thu kaga sei nom chu hile, haosapi hiche khotol haosapi le haosapu chunga kipa thu kahin sei in. Abul a pat a hin jui uva, boi hen lang ahilou le, ipi ham, kin le dong tam lheh jongle amani in achaichan a hin jui jin, hin jui lhon jin, amani chunga jong kipa thu kahin sei. Chutah le houbung department tin a pan hin ho jouse chunga kipa thu kasei na din, houbung hi kin theng ding ahi jeh in, lamkai ho hi phat tin a hung kingaicha ji, hijeh in amaho jong akingaichat dungjuiya amaho jong pan in lahpeh uva, chule property jat chom chom angaicha jouse in tohdoh peh jiuvin houbung chunga jong kipa thu kahin sei. Chutah le khosung mi thil le lo, athil jat chat le ahin toh jat chat uvin kisei jou tei jongle, avat apa ijakai hung kila khom ahin, hijeh in khosung mi jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chutah le VA atum beh in jong VA sunga kipa thu kisei in, VA property jat ham khat jong hi Village Authority in tuchung kin a dinga hi, icha lou hela, hiche insunga dinga man thei dinga in tohdoh peh jiuvin ama, VA ho chunga kipa thu kahin sei kit in. Chutah le reception a hung boi Tuikuk Youth Union TY ho chunga jong insung mi thakhel in kipa thu kahin sei kit in. Chutah le program a hung min chung ho, bul a pat achaichan in lolhinsah ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Achaina dingin, khanglai te ho chunga hin adehset in kipa thu kahin sei in, achilai insunga hi be kahi jeh in, khanglai hi kei mopohna hi ni jongle, khanglai chankhompi ho ngansena dungjuiyin, phaltah in, lolhing tah in, natoh ding hin, la jil ding hin, ipi hin, ijakai kitup sela an bolna chung uva khanglai chunga kipa thu kasei in, ni ijat ham khat hi hung kiboi tan khanglai ho hi, hijeh hin phun jong iphun pouvin, mabana jong hi hol ho hi insung hin, heti tampi hung um nalai ding hin, hiche jouse a jong hi khanglai jouse pan in lah be nalai diu, ti pa chu khanglai ho kahin tipsonna hung hin tin, chutah le hung khom mipi ho jouse, tu program kichai chai le, hiche in mun langa hung in hiche phei uva, an kong so khomna in, insung mite hung kigong hi ina nei khom diuvin temna kahin nei kit in ahi. Kipa thu seinau chan chu hin ti kong ka neo khat, houlimna khat kaga nei nom in. Hiche kin hi ahung kigon til a pat a hin, diptah puma hi pan kila ahi. Tunia kabenu kabepa tang kate hilai a hung tou teni hi, ihung houlim soh kei tauvin, kipa umin. Hiche kin tabang ho hi, Kipa nom talou jeh a chu, aphat mun toh toh a chu, eihung kipang ahi. Ahin, custom ding ahin, ipi ding ahin, thil ijakai chu kisol lam la kidim in, ahinla tuni chan ahin, ipi ham, kasei khel dem, iti dem ti chu, lunggel um nalai hin, ahinla tuni nikho hi, kisei khel jong le khoh tapoi tai. Phat chomcha kan man got ahi. Hiche kasei masang a chun, kipa thu kaga sei la kasei hei khat um in. Tunia palai a eipanpi pau jong na, chunga jong kipa thu kan sei in. Ama jong hi khanglai a dinga mi poimo tah khat ahin. Ama jong mun chom gam chom a um ahin, Christmas mang dinga hung le, tu chung insung kin thong kitoh a, kiman le kit e. Amani chungchang le khosung vengsung houbung sunga dinga kipa thu isei nau. Hichan chu hung in tin, tu chung hi kin hi, kasei ba banga, chapang akihi toh, dip dong pum pum a, kasei khel na um dem tia chu ana kipan lai ahi. Tuni a program achai ni chan gei hi kinga la lei. Ikum milhan jong atoh lou jeh chun, hoilai khat a chun ipi bol khel khat kanei dem ti hi lunggel a um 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 jing ahi jeh in. Tuni damsel a Pathen in i program te ho ichaisah u hi, koima hetpi louvin, atum ben kei chunga kipa thu kan kisei. Ichan gei a dinga hi kana kigin behseh lou in, jongle first experience ahi jeh in, nilhah le tohna thei lou in na kitoh tan tin, chulai mun hi pung 3 sung ho tabang hung tou hi phat in mi jouse hi, iti le sei chai lem ta ngah na ni phat in thu kisei gu jouse jong, thusei them lou toh, lengmang thu thu. Chan chu jihdoh ho vangin akichai tai. Chu neo khat ga sei hin tin, nilhah jongle, night program ti neo khat kipa thuseina toh, ijakai gom soh dingin akigong in, hichea jong tuni nikhoa hung khom mipi ho jouse jong avel a tipna kahin nei hin tin, phat chomkhat kamanna sunga seikhel um le kingaidam utin, kei phat chan chu tante, kakipah e. Ole, Pathen lungset in, program te ho achaina lam in lhung tauvin. Tuni chomcha program ikimanna sung uva kei kahi in, chutah le la coordinator kachang khompi ho ahi in. Mi min a bolkhel te ho Pathen min in kingaidam utin, ibolkhah te ho Pathen loupina ding hihen lang. Tuin, kikhenna le an pung tamna, houbung upa, Upa Jangpao imanpi utin, chuchu tunia dinga kilhadohna hitante. Kapa, na ngailut tah nei chan uva, kachonset nalai tah uva, na ngailutna mina nei mopi. Na vanlal tu na nei dalha a, lei mihem a nahung pehna, na thisan a themna ichan uva, phattheina tin chang chang thei dinga, na lungsetna nei na chan jeh uvin tunin jong, kichenna nasemin hiche kichenna na lungsetna ho hi kahin mang khom un, na lhacha a konin, kichenna loupi tah na min theng panin chai ta. Ngailut thilpeh, kipa thilpeh, thil ho jouse chai in kanei tauvin, chu nei lamkaina na phatna jeh in na koma kipa thu kahin sei kit in ahi. Hitabang chun in neiten hiche kichenna, kipana in kong asem uvin, Pathen ahinna ding, minu mipa ho jouse hi kichenna lama lungthim pha, thil pha tamtah geldoh theina dingin ankong in sem intin na koma kataovin ahi. Nungah golhang ho dingin Pakai, hiche ankong hi kichenna theng, na loupina dopsangna, na loupi phondohna ankong a nasempeh dingin na lungset panpina kathumpi kit in ahi. Ane ding adon ding ho jouse hi, chule tunia hilai maicham chunga kimanchah ho jouse hi, Pakai, na phattheibohna toh nei kikhendoh sah u, kipa thu seiyin, hiche ho jouse chu eihuhhing u, ka Pakai Jesu min theng kapatna, kabonchauva kakhel a, kiphalam lou hi la hatchungnung Pathen na koma kahung taona ahi. Amen.